most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. First Saturday Devotion, Prayer to the Immaculate Heart of Mary. O my Jesus, I offer this devotion for love of you, for the conversion of poor sinners, and in reparation for all sins committed against the Immaculate Heart of Mary. O Mary, Virgin and most powerful Mother of Mercy, Queen of Heaven and Refuge of sinners, we consecrate ourselves today to your Immaculate Heart. To you we give our bodies, our hearts, and souls. To you we give our homes and our families and our country. Mindful of this consecration, we now praise to imitate you by the practice of Christian virtues. With regard for human respect, we resolve to receive the Holy Communion on the first Saturday of every month when possible, and to offer daily 5 decades of the Rosary with all our sacrifices in the spirit of penance and reparation. Amen. Most Holy Trinity, I adore thee. My God, I love thee in the most blessed sacrament. Amen. Immaculate Mary, after Immaculate Mary, your praises we sing. You reign now in heaven with Jesus our King. Queen of the Rosary, sweet Virgin of Fatima, who has deigned to appear in the land of Portugal and has brought peace both interior and exterior, we beg of you to watch over our dear homeland and to assure its moral and spiritual revival. Bring back peace to all nations of the world, so that all our own nation in particular may be happy to call you their Queen of Peace. Our Lady of the Rosary, pray for our country. Our Lady of Fatima, obtain for all humanity adorable peace. Amen. Oratio Imperata, paniibi ilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako ngi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, dai mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan at tamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mina an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha,
pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga may tinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Pamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. pamibi laban sa COVID-19, Diyos na samuyang Ama, minadolo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi nin mga buhay. Namimibi kami na sa imong panginotan ang mga tawong pinaglalaoman na maghanap nin bulong asin mapundukan pag-ulakit kaining helang. Antabayi ang mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman siring man pagkaherak. Ipinapamibi niya mo ang gabos na mga nagsasakit na marahay man tulos. Suruga ang mga nagaataman sa inda, tawinin kapahingaloan ang gabos na nagadan, asin rangaha ang mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na ini, nin katibisilan, na maghingawa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa tugang na nasa kahorasaan. Nagangayo-ngayo kami sa imo, nataposo na ang pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Inihinahagad niya mo, huli ki Hesu Kristong kagurangnan sa imong aki, nabubuhay asin nagahade, kasarukan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina nin Diyos, hari pagpabayai ang samuyang mga kahagadan asin mga pangangaipo, alaga danay na agawa kami sa gabos na kapamakan, o mamurawayon asin banal na birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan nin mga naghihelang. Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, Ipamibi mo kami. gabos na angheles asin mga santos nin Diyos. Ipamibi nindo kami. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Mass intentions are the following. Thanksgiving in honor of Immaculate Heart of Mary, offered by Rosie B. Azopardo Cantara and family. For Villamor or Bandelaria family and Glenmark Letada bar exam, offered by Annabel V.
Bandelaria. Thanksgiving offered by Arce Mangaong for the gift of life offered by Leonarda M. Lordano and family. And thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Special intention offered by Nathaniel Nino Tang for successful nursing board exam offered by Mr. and Mrs. June and Mean de Mesa. Special intention offered by Gumba family, and special intention for passing the nursing exam of Madeline Ann M. Loria offered by Anonymous. For the eternal repose of the following souls, for the souls of Ray Joseph and Nestor offered by Emmy Ribaya and family, for the soul of Erlinda offered by S.J. Lecom, for the souls in purgatory offered by Romero and Arao family, for all souls in purgatory offered by Minda Pineda and family, for the soul of Jose offered by Nilfa Lee and family, for the soul of Froilan offered by Rosie B. Azupardo Cantara and family, for the soul of Ramil and for all souls offered by Nilda Acuña, for first death anniversary of Paz offered by Flores family, for first death anniversary of Paz offered by Relucio family, for the souls of Florentina and Hegidio offered by Joyce A. Zarza and family, for all souls offered by May Imran, for the souls of Emma and Benito Voltaire offered by Joel and Pauline Imperial D, for the soul of Isabelo Jr. offered by LV Alamo and family, for the soul of Emelita offered by Aileen Balute, for the soul of Justin Raymond offered by Tessa Nyosa, for the souls of Severina and Pedro offered by Donato family, for the soul of Mary Angeli offered by Francia Gismorio and the Nanisha Gallego, for the soul of Gerald offered by Ann Rances, for the soul of Paz and first death anniversary offered by Basilan family, and for the soul of Victor offered by Elizabeth Belga. Banwaan ng Diyos, tindugpo ang gabos, asin awiton niyato ang awit sa pagpuon. Magmahal na daing makakaagaw kung ikahuya sa samuyang kahaw. Magmahal na daing makakahalin kung kami sa imo. Pinapula
morning. Good morning, Sa Father. ngaran ka naman, kanaki asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan, Bapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Aldaw na Sabado, aldaw na espesyal niya itong ipinapanungod sa tuyang mahal na ina. Si Nuestra Señora de Salvacion, ang patrona kan bilog na Diocese kan Legazpi, asing probinsya kan Albay. Magdulog kita sa iyang tabang, asin intersesyon sa tuyang mga pangangaipo, siring man magpasalamat sa mahal na Diyos, sa mga biyaya na inako niya to dahil sa tabang kan sa tuyang mahal na ina. Padagos man kitang nagpapamibi para sa tuyang mga namumuta na gadan. Yaong kita sa mga misa novenaryo, sa pagpamibi sa mga kalag na sa tuyang ipinaresponso asin ipinamisa sa kanakaaging November 1 and 2. Rumduman niya ito sindaso sa tuyang mga pamibi. Tangaling ultimomente makamtaninda ang buhay na ipinanuga sa lambang saro sa tuya, ang buhay na daing kasagpora. Midbidon tanaan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ko ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa inyo mga tugang. Kanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamili sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalanan. Pasindarhon kita sa buhay, na daing kasagpara. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan asin maherakon, na ginikanan kan atang tanganing maninigo asin makangalas na makapaglingkod kan sa mapaglingkodan ka kan sa imong mga parasulon. Warasan sa mo, namimibi kami na daing kaulangan kaming maghidali pasiring sa imong mga panuga. Uli kay Jesucristong kakurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahada sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon, ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Kaniguan ang sakong kaugmahan sa kagurangnan, nagiraray, nagpahiling kamo nin pagmakulog sako. Totoo na dati kamong igwa kan siring na pagmakulog, alagad dai kamo nagkaigwa nin okasyon na ikapahiling. Dai ko ini sinasabi, hulita ako nasa pangaipo. Igo na sako ang sakuyang kamugtakan. Tatao akong magpakadukha, tatao man magpakamayaman. Tuod ako sa anuman na kamugtakan minsan saen. Pagkabasog o pagkagutom, sa kadaihan o sa kaginhawahan,
Gabos sa kuyang makakaya, sa iya na nagpapakusog sako. Sa gabos kaini, marahay ang ginibo nindo kan makihiras kamo sa sakuyang mga kasakitan. Kan magpuon akong maghulit kan marahay na bareta, siring sa naaraman nindong mga taga Filipos, kan ako naghale sa Macedonia, daing ibang simbahan na nagtaos ako nintabang kundi kamo. Minsan duman sa Tesalonika, makaduwa kamong nagpadara para sa sakuyang mga kaipuhan. Dai ko hinahanap ang mga dolot na sa indong itinao. Ang mahalaga sa sako, iyuta nagdadagdag ang tubo kan bunga nin sa indong pagtao. Igo ako kan gabos na kaipuhan ko, asin labi pa. Tunay na maginhawa na ako ngunyan, na inako ko halik ki Epafrodito, ang dolot na ipinadara nindo. Mahamoton na atang na inako, asin ikinakaugma nin Diyos. Ang gabos nindong kaipuhan, iwaras man lugod sa indo nin sakuyang Diyos, ki Kristo Jesus, sa sukol na ang Diyos sana ang makakatao. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang tawo na natatakot sa kagurangnan. Paladan ang tawo na natatakot sa kagurangnan. Paladan ang tawo na may pagkatakot sa kagurangnan, asin nag-uugma sa iyang mga tugon. Ang sa iyang kapag-arakian, magiging mapangyari sa daga. Ang kapag-arakian na matanos, magiging mapalad. Paladan ang tawo na natatakot sa kagurangnan. Ang tawong marahay, igwanin pagkaherak, asin matinao. Ginigibo ang gabos, susog sa katanosan. Huli kaiyan, dai siya matatanyog. Ang tawong banal, gigirumdumon, sagod paman. Paladan ang tawo na natatakot sa kagurangnan. Maisog ang sa iyang puso, dai matatakot. Daing pag-imot, nagtatao sa mga dukha. Ang sa iyang katanosan, magdadanay sagod paman. Ang sa iyang payo, papaitaason sa kamurawayan. Paladan ang tawo na natatakot sa kagurangnan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sa mga tataramon mo, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan bapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpadagos pagtaram sa iyang mga disipulos. Ngunyan, sinasabi ko sa indo, maggibo kamo nin mga katuod, hulikan kayamanan nin kinaban. Tanganing kun iniubos na, akoon kamo sa mga harong na daing kasagkoran. Ang nagpapaniwalaan sa salit na bagay, mapapaniwalaan man sa dakulang bagay. Ang bakong matano sa salit, bako man matano sa dakula. Kaya kun kamo dain na paniwalaan kanyaman sa kinaban, si Isay ang magpapaniwala sa indo kan tunay na yaman. Kung dai sa indo ikapaniwala ang rugaring niniba, si Isay ang matao sa indo kan sa indo man sanang sadiri. Daing surugoon, na makakapaglingkod sa duwang amo. Ang saro kaungisan, asin ang saro kamumutan. O madayupot sa saro, asin ang saro isisikwal. Day kamo makakapaglingkod sa Diyos, asin sa kayamanan. Inigabos, nadangog kan mga pariseyo na makikwarta, asin pinag-ulog-ulog siya ninda. Si Jesus nagsabi sa inda, kamo nagsasagin-sagin na matano sa atubang nin mga tao, alagad aram nin Diyos ang nasa puso nindo. Ulitan pinaguhona na nakula kan mga tao, ikakabaldi
ni Diyos. Mga tugang kong namumutan ng marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning. Karalipot na tulong puntos nin paghurup-hurup ang gusto ko pong mahiling niya to digdi sa satuyang ebanghelyo. He was referring to the riches and possessions na igwa kita digdi sa kinaban, kayamanan asin pagrugarin. Dahil pag-interpretaro ng kayamanan pag-abot sa nasa kwarta. Kundi kita in many ways mayaman sa grasya asin balaog nin mahal na Diyos. Talento, mga kakayahan, trabaho, pamilya, mga kayamanan ini na itinao sa tuya kan sa tuyang kagurangnan. Mga pagrugaring ini sa kinaban na dapat niya itong administraron. So ang enot na punto, ining enot na mga tataramo na sinabi kan sa tuyang kagurangnan digdi sa ebanghelyo, ang mapapaniwalaan sa sadit na bagay, mapapaniwalaan man sa dakulang bagay. Which implies na kung di ka dahil napapaniwalaan sa sadit o sa bako mo nga ni, ibig sabihin, you do not deserve to be trusted in great things. Dahil ka man mapapaniwalaan sa mga darakulang bagay. Kung ka dahil napapaniwalaan kan bako mo, mas lalo na dahil ka deserving na paniwalaan kan dapat para sa imo. That's the first thing. Let us particularly refer sa mga kayamanan sa kinaban. Nagangalas lang ako na nalilingawan kan kadaklan sa tuya, nakita mga administrador man sana kan mga bagay digdi sa kinaban. Mga katiwala lang kita. So dapat palan, ginigibo niya to ang gabos, tanganing magi kitang responsableng tagapagpamahala kaining mga bagay na ini. Dahil sasabi digdikan kagurang na maraot, anyaman, maraot ining mga pagrugaring na igwa kita. Antig sasabi niya lang sa tuya na kita maging responsable sa paggamit kan mga bagay na ini. Pwedeng makalusot ka sa tawo, dahil ka madakop kang padi, pero dahil ka manaligtas sa mahal na Diyos. Pwedeng mahali mo ang CCTV, pwedeng tahuban o re-off ang CCTV, pero sa CCTV kang Diyos, 24 hours, 7 days a week, naka-open. Iyan ang dapat ang tandaan. Baka kaya, ay, nalansi ko ngaya si Padre, dahil man ako nadakop. Dahil ito paglingawan, bako man si Padre, ang pinakaamuta. Kundi, ang yaon sa itaas. Pinaniwalaan ka kaini, tinawang kaning taas, so dapat mo yan na gamiton na responsable. Nata daw kitang tao, nagngangalas lang ako, habang mapangadji kita, Lord, please help me pass the board exam. Tapos na sa board exam, nakapasar. Lord, please help me find a job. Mga regalo inikan kagurangnan sa tuya. Kang igwa ng trabaho, husla una. Gusto nang magparalib. Gustong magparapalusot. Naghagad baga kita ng trabaho, tinawang kita ng Diyos, di ba? Iyan. Anday ta dapat paglingawan. Ikadua, na halipot na punto digdi. Ining nagsabian sa tuyang kagurang na nadaing surugoon na makakapaglingkod sa duwang amo. Ansaro kay puhan mong pilion, ansaro kay puhan mong ikaungis. It has also something to do with riches. Minsan, ang nagiging greatest rival of God is money. Di ako makasimba, tamay trabaho ako. Maski Domingo, we opt to work instead of going to church. Di ako makasimba kay puhan ko maghanap nin kwarta. Ngunyan, ini na ang simbag kan mga kahaputan ta. Arin baga ngaya, Padre, ang dapat kong paurugon. So, Diyos,
O sukwarta? O, klarado baga po. Antig sabi kan sa tuyang kagurang landing surugoon na makakapaglingkod sa duwang amo. It's either you hate one and love the other. Ang paglingkod sa Diyos, bako po ni part-time job. Dahil pwede na nagsabi ka, Lord, opo, malingkod ako sa imo. Lord, yes, I love you. Pero halat ko na, may gibuhon pa ako. Malektor ako kung, sige kung unang pasalida, nag-commit na maging lektor, matek sa kaiba. Ika nang unang ngayasis, taday ako pwede ngunyan, paguna nindo, day ko anari paro, may ulit-ulit nang nagsiserve ta. Siguro, sige ang text, sis, ika nang una, di day kang una ko ta, nag-arong kayan kang saro na masumpa, day ka man pala na panahon sa Diyos. You cannot serve both God and Mammon. You cannot do that. You have to choose. Because serving and loving the Lord is not a part-time job. You have to put your dedication into it. Ako, if I may share this with you, nalilibong man ako kay nita. Minsan, ano ba talaga ang gigibuhon ko? May madulok sa imo. Padre day, man ngaya akong ibayad sa abogado, tatabangan mo. Pero paano man ako pag maduman ka na sa korte, tamay kaso ka, may madulok sa imo dyan. May ulyuhan ngaya duman sa tansulig. Sain man ang gadang pipili. Halat ko na. Magpili ka. Ano ka? Abogado o padi? Diba? That's the very same situation and predicament that we have to face. Ano ka? Malektor? O gusto mong pahalagaan? O mas gusto mong tawan? Nin halaga ang paghanap nin kwarta. Very clear. Ang simbag kad sa tuyang kagurangnan. Dahil na kita magparadua-dua pa, magpili ka. Ano ba talaga kuya? Ano ba talaga ate ang gusto mo? Pangtulong halikot sa ng punto, ining siguro gabus man kita tatamaan kay ni. Maski ako, masabi ako sa Indo, dahil man makalikay digdi sa tataramon kan sa tuyang kagurangnan. Aminin, sabi ni Kristo sa mga Pariseyo na nagkomentaryo man kan sa iyang mga sinabi. Anong sabi niya? Kamo nagsasagin-sagi na matano sa atubang nin mga tao. Alagad, aram nin Diyos ang nasa puso nindo. Makakatago ka sa tao. Yan sutig sabi ko, makakatago ka sa CCTV. Pwedeng 8 hours a day ang trabaho, pero 5 hours or 2 hours man lang ang trinabaho mo, tas ibang parte, turog ka. Bako? Pero dahi ka man makakalusot sa Diyos. Dahi man kita makakalusot sa Diyos. Dahi ta po yan paglingawan. Dahi ka man madakop, dahi ka man mahiling kan tao, ang laog kan sa imong puso, dahi mo yan maikukubli. Dahi mo yan maitatago sa mahal na Diyos. So magayonon baga po ining mga bagay na ini na danay niya itong girumdumon as we go through life. Sa paglakaw, asin paglakbay ta sa kinaban, tandaan tayo ni Gabos. Enot, kay puhan pa lang, na kita mapaniwalaan sa mga saradit. Tanganing mas tauan kita ni Diyos nin pagpaniwala sa mga darakula pang bagay digdi sa kinaban. Second, we really need to choose whether we would like to serve God or to serve money. Because Christ is very clear in his statement that we cannot serve both. Dahil pwedeng paglingkudan ining duwa. We must choose. Third, kay puha na magikitang totoo sa mata kan Diyos asin sa mata kan lambang saro. Tadayng ano man na bagay
nayaon sa satuyang buhay, lalong-lalo na ang laugkan sa tuyang puso na maitatago niya to sa mahal na Diyos. Otherwise, we can be likened to the Pharisees na nagsasagin-sagin sa ng matano sa tubang nin mga tao, alagad aram kan Diyos, anyaon sa imong puso. Amen? Sa ngaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Inudulot niya mo at harakasin ang tinapay. Kaning maging kamano, imuhay na mayong kasaguran. Aton mo kagurangan, at sa muyang tulyan, tandaan sa muyang pagkamo, sa sairo asin sa kapwa. Magpamibi ka mo mga tugang, tangalingan sa ko, asinan sa indong atang, maakong manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na Nagurang na simbahan. nining sakripisyo, maging malinig na pagdulot sa imo, asin para sa mo banal na biyaya kan pagkaherak mo. Puli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaasan mga puso. initaas mina sa Magpasalamat kita kagurangnan, sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin Ito, dapat. maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na ma, Diyos na makakamhan, na daing kasagporan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamoon, sineselebrar mi ang sa iyang pagkagadan sa buhay na pagtubod. Pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat, asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalak ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kay bakan gabos sa santos sa sinangeles, sa kalangitan, sarabay kaming minasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga hukom, Diyos ni mga hukom, ang langit at sindagan, ano kan simong kamurawayan, o sana, sa kaitaasan, paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangan, o sana, sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos, nakabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon, kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maginhawak, kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay asin pagpasalamat minaakini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamugabos, asin magkakankay ni tayo sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man.
pakapamanggi, sa pagkuha niya man kan kali sa sinsagirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na nagsabi, magako kamugabuhas sa sin mag-inom kaili, tainian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asindanay na tipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagatan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapaaya sa koday kamagato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadaan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kaguranglan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Hirumdum ang kagurangnan an sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Espesyal niya itong dirumdumon, itong mga kalag na sa tuya pong ipinapamibi sa laog kining misa, itong mga kalag na sa tuya pong ipinaresponso. Sinda asinan gabuas ng mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles kay bahan, ang samuyang patron sa San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kaitupan nakapagkaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos, amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Nyatong pamibiyonan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, Mayaon sa langit, pabanaron ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga minisiring sa langit, ang samong kakalon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawagan mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinakatawag niyo mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan magpaglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadaan asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Jesu kapanahonan. Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Haray paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubot kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog, sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita kan tanda ning katuninongan. Peace be with you.
Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na magdagas sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, maoomayan. Anawak ni Kristo. Amen. Spiritual Communion Prayer. As I cannot this day enjoy the happiness of assisting at the holy mysteries, O my God, I transport myself in spirit at the foot of your altar. I unite with the Catholic Church, which by the hands of the priest offers you your adorable Son in the holy sacrifice. I offer myself with him, by him and in his name. Apply to my soul, I beseech you, merciful Jesus, your infinite merits. Apply them also to those for whom I particularly wish to pray. I desire to communicate spiritually, that your blood may purify, your flesh strengthen, and your spirit sanctify me. May I never forget that you, my divine Redeemer, died for me. May I die to all that is not you, that hereafter I may live eternally with you. Amen. At panugang pamana na hinihitaw, minsan kuyang lumang puso. Mamibig kita. Kagurang na namimibig kami ang gawi kan sa imong kusog mag-urog sa mo. Tanganing nabasog kan mga langit noon na sakramento, kami maandam para hulikan sa imong balaog na magkamit huli kainig mga panuga. Huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Gibuhon po niya to ang responsoryo para sa mga kalag. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body, I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see Him, my own eyes will gaze on Him. In my body I shall look on God, my This is the Savior. hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, I my know Savior. that my Redeemer lives altogether, and on I the know last that day I shall rise again. In In my body I shall look on God, God, my Savior. Invocations for every petition we will answer. Lord, save your people. By your coming as a man, Lord, save your by your people. birth, Lord, save your by your people. baptism and fasting, Lord, save your by your people. suffering and cross, Lord, save your by your death people. and burial, Lord, save your by your people. rising to new life, Lord, save your by your people. return in glory to the Father, Lord, save your by your people. gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art Art in in heaven, heaven,
Hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery your servants was gone to their rest in Christ, may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And let your perpetual light shine upon them May forever. they rest in peace. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, filius tuos, misericordes oculos, a nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Ut dignificiamur promissionibus Christi. oremus. Omnipotens sempiteri Deus gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filii tui vitaculum mi fece mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius via tentazione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilio magnat semper nobiscum. Amen. Salamat po sa Indo ka po. Saan kakurangan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita ka boss, kan Diyos na mamumuton na sinmayara ko na nama, an aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Inang mapag-ampon, Virgen de Salvacion, sa muyawar
Thank you po. Good morning.